En büük kalkıntılar geçtilär gecä, orak ayın 15-indän 16-sınadan Ankara hem Stambul kasabalarında. Kalkıntının pay alannarı açtılar ateşi Ankaranın önemli obekterinä, onnarın arasında poliţiya merkezleri, Türkiye prezidentin rezidenţiyası. 2018-dä Türkiye halkını sayarak hem destek olarak Çadır muniţipiyasında açıldı anmak taşı. Onda yazılı Türkiye devletin 251 yaşayannarın adı, angıları geçindi kendi devletini koruyarkana. Gagauz Özerk Yeri Başkanı paalı İrina Vlah, Halk Topluşunun paalı başkanı Dimitri Konstantinov, değerli topluş vekilleri, sayın belediye başkanları, öğretmenler, okutmanlar, Komrat Başkonsolosumuz, TİKA koordinatörümüz ve ekibi, hanımefendiler, beyefendiler, sevgili öğrenciler. Bugün burada bu anlamlı anma töreninde bulunmamızın nedeni 15 Temmuz 2016 tarihinde hakim bırakılan kanlı ve hain darbe girişiminin altıncı yıl dönümünde burada isimleri yazılı olan 251 şehidimizi rahmetle anmak içindir. Demokrasi ve Milli Birlik Günü olarak adlandırdığımız 15 Temmuz tarihi bizler için önemlidir. O gün Türk ordusu içine sızmış FETÖ terör örgütünün mensubu darbeciler meclisimize, Cumhurbaşkanlığı binasına, MİT binasına, emniyet ve güvenlik binalarımıza kendi uçaklarımızla, tanklarımızla, helikopterlerimizle, bombalarla saldırmışlar ve masum sivil halka, çoluk, çocuk, kadın, erkek, genç demeden acımasızca ateş açmışlardır. Türk halkı ise o gün tek yürek olarak demokrasiyi korumak için bu saldırıya karşı koymuş, adeta bir destan yazmıştır. FETÖ terör örgütünün darbe girişimi demokrasi zaferiyle sonuçlanmıştır. İşte o gün burada isimleri yazılı 251 vatandaşımız maalesef şehadet şerbetini içmiş, 2000'den fazla vatandaşımız ise yaralanmış ve gazi durumuna düşmüştür. Halkımıza bu demokrasi zaferini armağan eden şehitlerimizi ben burada bir kez daha rahmet ve gazilerimizi de minnetle anıyor, acılı ailelerine sabırlar diliyorum. Dün bir anma törenini de Kişinev'de gerçekleştirdik Büyükelçiliğimizde. Bugün de buradaki törende acı tatlı her günümüzde bizlerle olan paalı başkan, Topluş Başkanı, sizler, değerli soydaşlarımız, vekiller, hep birlikte bu duygumuzu sizlerle beraber yaşamaktan ben büyük bir mutluluk duyuyorum. Türkiye Cumhuriyeti'nin acısını kardeşlerimizin, soydaşlarımızın, sizlerin bizimle birlikte yaşamaları bizim için anlamlıdır. O nedenle ben bu törene katılan herkese, ki bu sene bir öncekine göre biraz daha sayının fazla olduğunu gördüm. Bundan da büyük bir memnuniyet duydum. Hepinize teşekkür ediyor, şükranlarımı sunuyorum. Sizleri sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Sağ olun. Gagauziya başkanı İrina Vlah nışannadı Türkiye devletin büük yardımını gagauz halkına. O çirkin zamanda gagauz halkı hep ölä kahırdaydı o kötü oluşlar için. Sayın Büyükelçi, sayın başkonsul, sayın Gagauziyanın Halk Topluşunun başı, sayın Selda hanım, saygılı kolegalar hem dostlar. İlerletmää devleti, yaratmaa yaşamak için uygun ekonomik ekosistemayı, geçmää krizeleri, angıları soţial-ekonomika proţeslerini durgudêrlar, yakışêr o zaman, açan var birleşik insannar. Açan biz hazırız barabar aaramaa kararları, açan biz hazırız yardım etmää hem saymaa biri-birimizi. Gagauziyanın avtonomiyası diişiler, hem bizä bunda yardım eder Türkiyenin halkı. Biz gideriz ileri, yapêrız proektleri soţial infrastrukturasında, açêrız iş erleri, kurêrız en ii saalık merkezlerini, ilerlederiz eğitim sistemasını, düzeriz eni uşak başçalarını hem okulları. Hepsini bunnarı biz yapêrız, çünkü duyêrız yardımı ortaklarımızdan hem dostlarımızdan, türk halklarından hem sayın Cumhurbaşkanından Recep Tayyip Erdoğandan. Gagauziyanın en önemli prioritetleri büün yapmaa ekonomikanın industrializaţiyasını, geliştirmää IT sektorunu, yapmaa ölä, ani genç insannar başka gitmesinnär buradan. Bizim var başarılarımız, ama bizä taa lääzım çok üürenmää. Bizdä var kimdän üürenmää hem kimdän örnek almaa. Biz hodulanêrız kardaşlık hem kaavi baalantılarımızdan türk halkınnan. Bizim büük kısmetimiz var. Türkiye büün ekonomika uurunda bütün dünneyin liderlerin birisi. Burada yapêrlar mallar hem tehnologiyalar, angıları herbir gün lääzım olêr, başlayarak imektän hem tekstil maalarından, makinalardan, elektronikadan hem IT uurunda tehnologiyalarından. Türkiyenin avtoriteti dünnedä büüyer. Da onun poziţiyası yardım eder çözmää çok halklar arası problemalarını hem düzmää köprüleri. Saygılı kolegalar, 15 temmuz 2016 yılında o tragediya oluşlarında gagauz halkı bütün ürektän barabar türk halkınnan kahırlanardı. Biz kahırlanardık, nicä olacek yarınkı gün, nesoy zamanda yaşayacek bizim uşaklar. Bän çok kerä getirerim aklıma Sayın Cumhurbaşkanının Recep Tayyip Erdoğanın laflarını, açan o bulunardı Gagauziyada: "Biz bir büük, 300 milyonnuk ayleyiz." İsteerim saa ol demää sizä, Sayın Büükelçi, Türkiyenin Cumhurbaşkanına hem bütün türk halkına yardımı için, ani herzaman hazırsınız olmaa bizim yanımızda. Dua ederim türk halkına usluluk, varlık hem ilerlemäk. Gagauziya Halk Topluşun başı Dmitriy Konstantinov nışannadı, ki gagauz halkı herkerä hazır Türkiye devletinä, yaşayannarına destek olmaa, nicä dä Türkiye devleti gagauz halkına. Saygılı büyükelçimiz, paalı hepsi bizim arkadaşlarımız. Biz bugün sizinnän burada bulunêrız, çünkü anmaa hepsi bizim arkadaşlarımızı, Türkiye arkadaşlarımızı, angıları kaybettilär yaşamasını 6 yıl geeri. Bu yıl biz sizinnän bugün bulunêrız burada, getirmää aklımıza, ne zorluk geçirdi Türkiye devleti, Türkiyenin hepsi halkı. Biz tutêrız aklımızda, çoyu tutêr aklında, ani 2016-cı yılda temmuz ayın 15-indä avşamüstü bizä etişti bir hayırsız, bir zor bir haber. Çünkü Türkiyedä yolunda terror. Onun bobasını hepsi bilerlär bugünü. O zaman da taa az bir şey belliydi. Ama bugünü isä hepsi bilerlär onun bobasını. O uzakta Türkiyedän bulunardı. O büün dä uzakta bulunêr, Amerikanın erlerindä. Ama o paraylan cepleri dolu da yoktu. Düşünärdi, nicä doorutmaa kendi demokratiyasını. O istedi durgutmaa demokratik yolunu Türkiyenin. İstedi kendi demokratiyasını açmaa. Siz bilersiniz, zerä çoyunu aldattı paraylan. Da çok askerlär, çok bölüm askerlär toplandı, kaldırdılar da yollandılar gitmää karşıya insana, yollandılar gitmää Cumhuriyet Başkanına karşı. Kapadılar hepsi köprüleri, kapadılar hava yollarını, kapadılar hepsi televizion programaları. İnsan annamasın bir şey. İnsan duymasın, etiştirämesin annamaa. Ama bu biri-birindän hızlı açıldı. İnsan annadı. Büün deeriz, saa olsun hepsicii, angısı annadı dooru, ne oldu o günnär. Dooru da istämeerlär o demokratiyayı, angısını paralı insannar isteerlär. Cumhuriyet Başkanı kaavi, sayılı hepsicini saydı da hızlı kapandı bu işlär. Siz bilersiniz, kaybeldik çok insan. Yaralandı, sakatlandı 2000-dän zeedä insan. Bu zorluk bizim dä gagauzlara, bunu bilersiniz doorudan, biz bunu açıktan söleeriz. Bileriz, ani Taksimin orta erindä polislerin hem dä askerlerin arasında ateş açıldı. Yollandılar patlamaa, biri-birinä patlatmaa. Savaş yollandı. Kaybeldi çok insan. Ama islää, ani hazır durguttular bu işi hızlı. Biz büün isteeriz açıktan sölemää, hepsi bizim kankardaşlarımıza, Türkiyenin insanına. Biz zor vakıtlarda, gagauzlar, sizin yanındayız. Bunu biläsiniz. O kötü oluşlarda 200 kişidän zeedä geçindi, 2000-dän zeedä yaralandılar. En büük kasabaların sokaklarına büük zarar oldu. Oleg Dulogla, Leontar Fonos, GRT Haberlär.